Upna le lametna kisam. Kong it nu le pa, u le nau, lawm le gualte, tuni i kikup dingin thuhilhna i cih thulu nuai pan i mihing hihna tawh upna le lametna kisam a, a kisapzia i kikum ding hi. I nuntak nadingin nasep silbawl pen i sep loh, i bawl loh a phamawh le a kisam mahmah khat ahi hi. Hih nasep silbawlnate ah i lawhcin theih nading, tupna sawmnate ah i tangtun theih nadingin lampi hoih i zon theih ding kisam penpen hi. Lampi hoih mu-in sepna bawlna i kipat ciang a kisam om lai hi. Tua in upna le lametna ahi hi. Hih nihte in hong lungmuangsak, hong thalawpsakin i nuntakna hong lamsang thei thu khat ahi hi. Na upna uh bangin note tungah hong piang ta hen. Mate a lian 9, a neu 29. Upna na neih nak uh leh na nget peuhpeuh uh na ngah ding uh hi. Mate a lian 21, a neu 22. Tho inla pai in, na upna in nang hong damsak khin zo hi. Luka a lian 17, a neu 19. Upna le lametna a kisap mahmahna mun pawlkhat kikum dih ni. Khatna, thu na nget ciangin Pasian in hong pia takpi ding hi cih upna le lametna tawh ngen in. Nihna, cidam loin zatui zaha na nek ciangin damna ngah takpi ning ci-in upna le lametna tawh ne in, dawn in. Thumna, sangkah pilna na zon ciangin hih ka zon pilna in ka nuntakna adingin khuavak hi takpi ding hi ci-in upna le lametna nei in. Lina, khaici vawh singkungno suanin na om ciang hong khangin gah tampi hong pia ding ci-in upna le lametna nei-in sem in. Ngana, khualzinna ahi mun khat peuhpeuh na pai ding ciangin na sawmna mun, na pai nading mun cidamin tung takpi ding hing cih upna le lametna nei-in thu ngen kawmin paikhia in. A za a ngai mimal kim tungah i biak Topan a nuntakpih dingin thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam.